Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. Pini niphai pho arni Borlangso Soron Sing Teron arong Teachers Day katalon mesen pen kapachun pon. 25 nong Nilip constituency keparlo Borlangso Soron Sing Teron arong Teachers Day mate Sarvepalli Radhakrishna amen sungpon pen Borlangso LP School osomar atum bangphu tin ingkoi thomkep pu chirungsi labangso Teachers Day katalon pon pusi pherangke athengno birta nangpale. Lapen isi manghumeme alam ke lo thanbang Samson J Rengma pherangke athengno nangpachinidun ateng ke labangso a-school along lo thanbang inutvet pu ajoinesi alangli sungpiklo puta pherangke athengno nangpachinidun. Meeting dunlo pulote lo than longle, lo thanlo pulote meeting dun longle pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lapen labangso a-school along monit aphai thomkep ra pho aphai do, lasi prapjin pen sorkar aphan choningrilo je Karbi Anglong Autonomous Council keja Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso a-school prapjin pen inut lo thanbang appoint nangpivek tha pusi pherangke athengno pen choningri padikrimlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan labangso a-school a-boundary prapjin pen nangingkai pitha puta pherangke athengno nangpachinidun. Nilip pen Roland Killing report, B News 7, lapen non birta angton pen langpon ik tha. Aphrangsi nanglimen chethan ik tha te? Samson J Rengma. Nangli school amen? School amen Borlangso number 2 LP School Basatrong. Ante pini labangso hikchok do mane Teacher Day kepalon aputhak nangli ahin pen kopi pilo kethan ponji ke? Teacher Day ahin pen ke All India Teachers Day mani pon, nelitum ta mentors ta mani nangji pu essential group pen nelitum ta pini laso SMC Teachers Day nelitum ta rong asor managing committee pen, mother group pen asor pini je. To dap 9 baji pen non an 2 baji dak si pajutji. Ante nangli student bang ko-an bak do-iklo? Neli student ke 37 do pini 2024 ningkan ke. Pini palon asai aputhak nangli kopi puji, mesen pen tong chun ma? Pa nangli kopilo dak ke, kepu thulang ke? La interior place pen pu habi haram mane jungle side nangdunde la ta asap civilized lo pu mislas si matha dun. Aphrang pen asap civilized lo adun. Tangte nangli master inutvet pen nangli la-an abangphu aphan e-control nangli kopuson non master nangli kehang thuji ba nangli along kacherap dunji avarsai nangli kopilo kethan ponji, nangli la Karbi Anglong kethe keding aphan nangli kopilo kachiningriji ke? Karbi Anglong chiningriji abang ne helo je, neke single teacher apot. Ka class tau, KG 1, 2 pen class 4, 5 an lo pon ne laso single teacher control nangji asap kesung do. Lasi aphan pen managing pen ta netum pula kaprek nangji pu September, October toiji pu non under toite lang seta methang ta ne subsidy pensi ne si asensi thanbomlo. Ako isi aputhak ke chukdamtang FNL 5 days lata school pura bondo. Ako pini Teacher Day celebration non paklanglo, ako penap ta isi training. Lason de osomar atum 2 hopta kumalo kerapji. Ako neke single teacher paha training masi enji ma, pa pu thanji ma, lasi teacher banghini bang te nangji, laso Basatrong LP School number 2 along. Ayo ne ta. Sani thate. Kardom, ake media korte sitame pini ilitum sai ending la central mate national kepathik pon aron labangso Teacher Day katalon along nangkachetongdun thek apot. Lasi nano neli men abang ke On Teron, neli dak nongtu Borlangso Basa Teron along presidency, SMC presidency pen. Tangte labangso asai along nangtum labangso school along kopi pilo sorkar pen nangkeletang lapen nangkelele la nangtum la sorkar along chiningriji aputhak kethe thini ba paklang ma? Oh, lahelo, nelitum aphan kedamtang along nelitum aphan ipilo la ECR ahem ihum nangpilo. Sitame 1974 pen non an labangso school along dode sitame main building abang nangpipe pinang. Lasi kachiningri kangtung abang ke lalo, main building abang nelitum aphan ipivek asonte pusi EM akehai Richard Tokbi aphan sitame chiningrilo. Lapen isi kachiningri thuji abang ke lalo, Nelitum aphan mohe sitame sir sitame pulo, labangso school along teacher kedure ajoine student atum kanahok thepiklo. Lasi prapjin pen nelitum aphan kanghon kangjinso pira teacher abang nangketoivekji aphansi akehai EM Richard Tokbi aphan sitame choningri iklo. Tangte labangso non kedobom a student atum kecharli avarsai nangli kopipilo kethan ponji abangke? Lalo non amat neli kechethekdam long abangke lalo. Inutvet a teacher ajoine amatsi alangli sitame kethan pachetak un-edetlo. Athe LKG to class 5 an do. Ante labangso osomar atum aphan puthan pu atum halat pusi ako room sitame iroom ave. Iroom ave si chebengrui amatsi kethanji aphan teacher sitame abidi judet. Anchot ta kalilang mo pen teacher sitame chethanlo, training dopik. Labangso training kedam aphi lo pulote school kanahok na theta. Lasi neli kachiningri thu le thot abangke lalo. Ajat pen sitame nelitum aphan nang kanghon nangjinso pira teacher abang prapjin pen neketoipi asonte pusi neli chiningri parpiklo. Anpar sitame lalo, non nelitum along penang an student atum kethek kereji aphan aning kehang dopik. Sitame labangso a teacher kadure ajoine amatsi kanahok abang thepiklo pusi neli chiningri parpiklo. Pini labangso Teacher Day kepalon aputhak nanglitum labangso rong isi pen chetong-et pensi keklem pon tangte labangso asai aputhak nangli ithe thini ba thanji ma? Lalo, pini abangke neli ning arongpik, athe kopi apotlo ma pulote pini ning karong adim abangke lalo. Ladak neli SMC president kecho pen chuning pining ansi labangso Teacher Day abangke katalon chethek pon longlang. Lasi pining abangke ahoklo. Student atum ta aning cheparongpik, aning cheparongpik pensi alanglitum sitame bihek mumar atum sitame amethang tangka maha chirungsi pini kecho kejunji aphan sitame alanglitum chesik lapen teacher aphan sitame alanglitum man chepi. Lasi neli sitame pini ning arong-o. Athe alanglitum bihek mumar atum sitame mesen mesen lamthe paklang pithek, teacher aphan akero pithek lapen nelitum aphan an sitame akero pithek apotsi nelitum bihek mumar mate neli along ladak nangkacharlidun a student atum aphan sitame ning aklong pen alanglitum aphan choro parpik. Lasi ansose kethek keredun thekji aphan neli ahin pen sitame alanglitum aphan arnam hirjume hangpilo. Tangte nangli pini la-an amuluk kachingrum aputhak nangli ithe thini ba than pon ikji ma? Oh, pini amuluk kachingrum along ke LP school nangpu akup along. Tangte labangso akup along nangli keklem pon bom asai aputhak than pon ikji ma, osomar aphan kipi kepajir kopuson ma, chiklo jon abang nangli kipi kepajir kopuson asai pen nangli kepajir pon labangso asai than ikji ma? Oh, la osomar kipi pajir abangke bang president secretary atum jongsi asang ahan van-et pulote to tunoi. Pine feeding van lap pulote neli ke regular si kitum lo kai chas. Tangte nangli labangso sorkar pen achiklo abang nangkele lapu chetheklong ma, mate nangkelele pen atum la rong isi pen chingki chingvai pen atum office lapuson kehang dak avarsai do ikji ma? Avarsai mane, la secretary president atum jongsi endamlo, bahanglo pulote nelitum ke hang alam avelo la, bang vanpo, hangpo, anke neli ke ketun keklem kedam, ko abang phi kenak masi, si lapusi chunun bom. Tangte labangso nangtum osomar aphan ketun kedam pi achiklo jon abang lapu jatong ketun pi ma, achiklo pen, chiklo jon pen ephoi lapuson tong nangtum kipi kepajir lapuson do ma? Kalilo, chiklo jon abang lo. Tangte nangli labangso keklem kedam asai aputhak nangtum la Karbi Anglong kethe ding aphan kopilo nanglitum lamthe pajir kangtung ke? Laso keklem kedam along lamthe pajir kangtung ke nelitum kup atum keklem kedam dukpik. Athe nelitum ani abang si osomar aphan kipi kepajir, ketun kedam si, nelitum dak school ahem along si osomar ta dak si jolpan ke chelongpo pu akha si nelitum tunlo. Tun pen nelitum nangpu anta suri si hini kibom la. Anke nelitum aling aphan kachiningri kangtung ke Laso akam along nelitum ke la-an keduk pen atangka abang nangpabat te isi neli kangpu. Tangte nangli labangso akam ningkan ko-an lo labangso keklemtang aphi? Laso keklemtang aphi ke ningkan throk dopon nangpo. Tangte kechengsi abainong nangli ko-an bak longpon-iklo? Kechengsi ke lason ke adormaha ajat ke dila. President si la cheque nangpipo, president si cheque pen ulai dampo, tangka si nangpichot de. Tangka ta si president ulang, hala si haronet kebe. Ai keklempon aphuthak along nanglitum nimarli ahin pen kopilo nangtum kethan pachinipon kangtung ke? Nelitum pini labangso asai aphuthak along kepachini kangtung abang ke pini nelitum labangso ningkan esek pen sar aphan Teachers Day pu kepalon angdeng along setame nelitum so-arlo atum setame nimarli atum setame cherap cheto nangji pusi nelitum setame cherap chetodun pen nelitum setame dak osomar aphan ning arong pidunlo. Arong pen mate nelitum ning arong pen labangso akam aphuthak nelitum pachun longlo. Nanglitum labangso non mother group ke nangtum la school mesen nangji, osomar lapuson klar-et nangji, labangso kachito group lo apotsi nangtum non school hem kemesen ba kenodak nangtum kopilo labangso avarsai pen nangtum sorkar along kepachinipon kangtung ke? Nelitum sorkar along kepachini kangtung abang ke non nelitum kenangji akar-i abang ke nelitum la, nelitum ke inglong aphuthak apotsi jo chainong chelong kepangreng atum setame do-o. Lasi nelitum pai si laso school akum aphan setame ingkai chot titi, chek pusi ingkai chot titi lo setame chainong kejulum pen ajok pai setame roi-edetlo. Nelitum akemang akethedung abang ke undurivar abang nelitum prapjin pen sar atum nangpi asonte, kethe keding atum nangpi asonte pusite nelitum choningridunlo. Lapen ke lahai kechengsi hem pini setame dak along nelitum non school akimi kacheterek along setame avedet lang pusi lahai along setame nangkepaleji aphansi nelitum so-arlo ahin pen nelitum choningridun padikrimlo sar atum aphan, akethe keding atum aphan, mate sar Tuliram Ronghang aphan setame nelitum choningridunlo labangso aphuthak nangsi.